FC Flora peatreener Norbe Turt. Kolm punkti Sillamäelt võtta, väga-väga magus õhtu meile ja tõsiselt hea mänguga. Palju õnne ja kuidas emotsioonid siin pooltundi pärast võitu? Aitäh, et kindlasti oli see praegu üli tähtis võita, et mis meie jaoks kõige tähtsam oli see, et me teadsime, et see mäng on vaja võita. Et see on siuke, oli tunda, et see on üks oluline murdepunkt, et tulla võõrsile ja me oleme väga palju liidritega viike mänginud, et siin peab hakkama ühel hetkel nagu võita tulema, et muidu on nagu väga raske seal eesalt siis midagi teha. Et see ühis sai ka mängijatele antud, mille nimel väljakul võidelda. Teine asja oli see, et mänguliselt ka, ütleme, ikkagi oli oluline see, et me suutsime teha helmist mängud õiged äraldused ja see mäng tõesti mängiti tegelikult ikkagi, ütleme, korraku jalgpalli. Muidugi oli meil riskantsed või ohtlikke momente, aga vastane ka tugev. Kindlasti teadsime, et võib mingil hetkel nagu avatavaks muuta. Ja samas, ütleme, ka see lõpus oli halb, et see viimase viis minutit läks ikkagi liiga näriseks, et oleksime pidanud ikkagi selle ära hoidma. Alustasime väga hästi. Meil oli kohe seal esimestel sekunditel väga hea võimalus ja seejärel Sillam oli päris hädas meie sellise agressiivse mänguga, et siis mingil hetkel nad said kontrolli enda kätte ja see väljak oli ka ikkagi ilmselt väga raske. Jaa, väljak oli tõsiselt raske, see esimest küll, et selle sees nagu anda, ütleme, me teadsime, et väga raske saab olema, aga me teadsime samast on vaja seda palli hoida. Et kui me õiged positsioonid sisse võtame, siis me oleme võimest palli hoidma. Aga me teadsime ka seda, et see ei ole kerge ja mängijat oligi näha tõesti, et see mingit lehkid ikkagi palli hüppas nagu väga keeruliselt seal ja oli raske kontrollida, aga mängijat tuli toime positsioonisest mängijat niimoodi, et me saime sellega hakkama. Me suutsime tõesti ikkagi palli niivõrd palju vallata, et see vastane oli sunnitud rohkem alla langema. Kaitsest nad tegi nii palju tööd, nad lõpuks võisid ära nagu ja meil hakkas tekkima tegelikult ju väga palju võimalusi, mida me jätsime kasutamata, et selles osas ikkagi väljaku suhtes ja kogu tingimussuhtes tegime täna õiged otsused. Täna võtme momenti ilmselt see prosa värav vastastel kuidagi pead läksid liiga norgu ja me kontrollisime seda mängu ja pigem oli see meie kolmas värav lähed. Jaa, no oligi, et see juba peal teist värat oli selge näha, et kuna nad ei suutnud meie seda rünnakud kinni panna, et kaitsend ikkagi enam ei suutnud meie ülekool ära kasutada või ära nii-öelda võtta meilt ja me suutsime seda ladusöödumängu ikkagi päris palju seda palju üles viia. Ja seal me olime, noh, oli näha, me ründal tahtmist täis seda väravat lüüa, nii et tõesti me olime ikka väga lähedal sellele kolmandale väraval ja kes teab, noh, mis moodi siis juba mäng oleks läinud. Et meeskond vaatamata võidule ikkagi õppipoisi rollis, et vastased kümnekesi tulid lõpus mängu tagasi ja ega see viigivärav ka väga kaugele ei olnud. Jah, see on nagu loomulikult halb, et me lasime selle lõpu nii närviliseks minna. Tegelikult me nägime kesin poolega, loomulikult on momente, millega oleme teeme tööd, aga me teadsime seda, et mis osas me peame parandama, aga see lõpufaas ka, et see rumal otsust, aga seal võtliks paar rumalt otsust tingsid selle, mis lõpuks tõi selle, et nad said nurga löögi ja sealt ära leid, nii et loomulikult see asja tuleks vältida. Paar valused kaotust ka, Baranov ja Prosa, et mis seisus hetkel need vigastused tunduvad? No raske nüüd öelda. Ei teagi, no Prosa see tugev põrutus, loodavasti ta on siukest põrutus, mis läheb mingil hetkel nüüd üle, et vastu luud, et väga rumal vastase käitumine lihtsalt jõus, et lendas jalaga meie mängile sisse. Niki puhul ei oskanud öelda see kannatrauma, et ma arvan, et seda pead visioon, nagu ütlen, praegu ei ole pilti selle kohta. Tabelit vaadata on palju meeldivam nüüd siit Sillamäelt tagasi sõites. Tõusime teisele kohale, et nagu sa ka algus ütlesid, see võitsid võtta oli kõige tähtsam ja ilmselt see peaks nüüd andma ka väga-väga hea emotsiooni, et kuidas seda teist ringi nüüd edasi mängida. No kindlasti annab ikkagi nagu hea alguse täpselt teisele ring, sest ikkagi oli saime just sellise suure ülega nüüd võidu, mis oli väga tähtis. Teiselt on see, et me oleme taktikaliselt teinud väga tugelt korrektuure nüüd kaitse- ja ründefaasi. Väga tähtis on see, et me saime seal nagu teatud teed ellu viia nii ruttu jõuliselt, nagu ütlesime ka mängijatele, et ehkki seda juba selles mängus hea näha, et ka need ideed toimisid. See on nagu kõige rohkem hea meelt teeb, et ikkagi mängupilt ja kogu mäng ja meeskond nagu ka areneb. Okei, aitäh sulle!